Seall, seo dealbhan de na Fir Chlis. Na Fir Chlis? Dè tha sin? 'S e solais dhathach a th' anns na Fir Chlis, a tha air an cruthachadh nuair a bhios a' ghrian a' sgaoileadh mìrean beaga bìodach air a bheil electronan dhan adhar. Nuair a mheasgaicheas na h-electronan beaga sin ri na gasaichean ann an àile na talmhainn, bidh iad a' deàrrsadh, agus sin an solas a bhios sinn a' faicinn anns an adhar. Nach iad a tha àlainn! Cuin a chì sinn iad? Chì sinn iad air an oidhche, nuair nach bi sgòthan san adhar, agus tha iad gu h-àraidh nochdte sna mìosan eadar an Dùbhlachd agus a' Ghiblean. Am faic sinn iad a-nochd? Uill, 's dòcha, ach tha iad nas nochdte eadar meadhan-oidhche agus 2 uair sa mhadainn, 's bidh sinne nar cadal an uair sin. Ò, bidh. Bha e math a bhith ag ionnsachadh mu na Fir Chlis co-dhiù. Carson nach cùm thusa sùil a-mach air an son thairis air a' gheamhradh-sa?